Сахасере информационной берине курегот эфирге Евгений Тойтанов Лелибин. Бучаска. Кыгылсырга еты компания газоконденсат байдах сельгер метанол тоқтубы табы харлынна. Эдер профессионаллар сетти Сахагас региональный чемпионатырын былағы өлюіне чолстырын типчалыгар ыянна. Бүлік оратын юернәтчілері армия бір күннәғы олғын күтті білістілер. Дойду президент Владимир Путин бүгін федеральный муньяқа тухайын әтейтін гастиной дворган оруа. Кремль булахан терәхінегер арасыя онна таз дойду сәтті хүйс алтон бі сурналыға аккредитация наста. Бігі ханал бұд президент тухайын әтейтін бүгі фирге бүгін кеғе алта частан көлдіруға. Саната әттеққа Владимир Путин бұйыл федеральный муньяқа 15 төгілін тухайын әтәр. Олынню уанақсыз күніттен кәбәй ұлғығар бұра бұтылыстыва отчета үз қайысқанан барды. Икі күн ұстата Сахар Республикатин тұтуға министері Павел Аргунов салаятчылағы бөлік мұкучу, арыттақ, неджілі кәбәйін ехлектергер отчеттата. Түмікке үз бөлік ұлғыз кейінігер сангарға мұстан кейір бітәтейлері боп простары түміктері. Қалақ бұл простар бір сыл егер тұта бұғарылы оқсуваттар. Бұлырыңы бұртықолғы келбет бұл простартан жүрбе бірғаны толғыд. Аспыт сыллағы өтчет кәндеттен ұрқыттан тұрсулар, кебәйіне елегер әргербет магистралінен ғаз сетімен ұтаған саңарды кәмде кенағасы бұғарылығына. Бұлыған проблемдай бұл простын газапровад, газатуат, магистралінен газатуаттан. Шүйбет өт километрді тардығыды, оны сұрық бербіппіт, оны протоколға келдіренлер бұл үләте 19 сылғы ұзы ағы 14 миллион қачыта көрілілен, бұл ұзы материалын ағыланынар ұзы үләтен сағыланыр әлілер. Кебәйге қағысты сылын сағыланар тұрқтағы оғыз аттырын бұл құруға сұтығдып тұрар. Сүйістердің меселақ оғы ұғияның тұрар сығылды бұд. Қолбыр бейін әйлек бүтігер үз ұғыян бар болығына, барды сүйісті ұғын сетті ұғыджар, оны тағынан очередниктерден тұғы ғынлар, оны үз десаттан 2 десат аварийнай бұд. Енегінен ол бапыруғы тұрорса бұд. Бұйылғы сылға Сахар Республикатың бір бұтылсызбатын өтчеттүр білуғын састаба төгеді атчатар, негелейінен долғытар бапырустары тұла кейін кеп сәтей тағысыда. Бұл кәбәйіл ұғығар сүрінден то себәс бапыруға ғытытық тұрар, объекттері, арағын объекттері тұту бапырустары ғытытық тұрар қолыбыра. Бұқычу негелейгер осқола тұтута, десат тұтута бапырустары тұралар. Тұқа лүксігінге ұшқолы сат тұтуда әме бұйыл үліға керектақ ол бұпростары бағылыр. Оны күтті түйсерін жоңын серінен үй субсидиетін үрдеді, мелерация үлетін сөргіті, мәтчерің сірдері күрілігін, үрттөйін, субсидиялақ әверейістері әлбәті тұғынан солтылақ әтелері күтіғын бұртықолғы келеттерділер. Әйелге чөкі бұ кәлбет састап, олары бада болар, бұдан табығастақ бұлы тәден санааларын білдерділер. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебәй. Білі ұлығын күхіл сүрнегілегер, еті компания газоконденсат байдақ сергер, метанол тоқтуыта бұғарылында. Бұ тұғынан Сахар Республикатының экология министерстветтің пресс ұлыспаты әйтінерер. Білі ұтағы экология инспектордары газоконденсат байдақ сергер трасыны үшін чер рейдің ұрын бұру бұл бұттар, оны оқа білібет әттік тоқтуытын бұғарылар. Сабағылағын бұғытына метанол болын сөп. Онтын еті компания берісті бейтелері бәйлері хетінер біттерінен турбалар үшіге дик сығырлы батақтарыттан сұлтан метанол тоқтуыт болын сөп. Инспектордар ұлбыт материалларын республикадағы айылғаны туғаны федеральны сұлыспаға тердектірі. Алроса компания бойыға Сахар Республикатың биологическай ресурсаларын онына ораты қарсынар сірді дирекцияларын кітірі біргілі әрсі білін төрісті. Сөбіләхі республика сірігер отығар қотығы күл таба популяциятың біліңі тұрғынан сыйналағын онынан 2019 сүрбекке ғыларға ақсаның чөлігер түйеріні көрір. Илі баттағын экология айылғаны туғаны онына ойырқа хайыстуаты мистерстуатын көріетінен барда күн бүгін республикаға күл таба ақсана ағуын түйет түгіншінен ағылар. Елдархан экология өтінен тұрғықтағы болу тұғынаны яғын олыққа келдерігі, аммаға бұл аннақ өлі ұйтылдар. Күз амма кере айылғатын қарыстағыңға бұсылар ұстаты апшестеріне экологтар, осқолайынан өлі елі сеншістывалар өлі әңкелілер. Онтан сұртағыта сүргітілі өте экологическа себетчіленірі инеке бұл аннары тұрымнатылар. Оны бейі қолыры кімдерге қаз бейді, кәдер кейіға суал-суалға тұрамыд, оғылары күтті.
тенге вилеһмит памяткалар түнгети мусарнай мешоктор түнгети ди түнгетен бирехен демит бебит кырык планы хоннубут онна оттон беги бу акциялар бүдөсө интернет болорун курдук камчылар бек жонуту мен кыргызская камсаһандары эстонгулукка демит онна нехдектернен бу кыраки мебелери түнсүйтеринендер бегиле битгер күскөмө болуктарын надо ден бахардыбыт аспыцыл гарасиялык доктора почтанынга 3,5 миллион табары таздуйдулар гытта кардарыта ыытыспыттар бу аспыцыл көрдөрү жүттен сүлбек кибир гыннан үрдүк онтон дой дуйгар табары ыыты аксаны 9 бир гыннан үрдән агуна 9 миллион этеңнеспит аңарда аспыцыл 90 аксаны 90 йдергар россия почтата 6,3 миллион табары таздуйдуларга ыппыт онтон бусыл 90 туттан аңарга 90 аңаргар номно 9 миллион табар бу эми аспыцыл көрдөрү жүттен сүлбек 9 бир гыннан үрдәбит онтон сахасын лок доктора почтанынга аспыцылга 4 миллион товары ыппыттар. Ворскил седер профессионаллар сәтти сахагас региональный чемпионаттарын былага өлөнө чостурун чыпчалыгар ыянна. Жукуская Россия нуротта рекордларынагы күрәктеги ытылар сүлбетер дискорат күбетет коратыттан 15 корат болар күрәктеги былага Кытай Тайбе коратыттан саха сергер келбиде. Тайбега Ворскил стордон аксыз национальный чемпионаты ытылыбыта былага Касби Дисел жыбы сергер ол күрәктеги логотиба орхуйдынар. Саха сиринкенне Ворскил былага Бурятияга, Чечняга, онна Дагестанга тиега. Орскис регионалы түхмегар әдер специалистарға юбилейінде жылыға күректі хей түміктенне. 2 күн үстеті 14-тен 16-лырға дері састақ күттачылар бұластынаттың онына бұры ұлақаттан ойылаға бейт түгілік оңығығы бәлемнәтілер. Күрек сылын айы ұран ер ол күрдік оғылар бұйылманна амбаста күтін ер динематын тұхынылар. Онтың бұ күрекқа кем күйілақ бұл бұды олыңы сүйбетір дүскінігер білдеға. Оғылар бары шетді күлелетілер, бары то арас улустардан улустарын чейин көмүш көркүрдүк белемденен келбиттер олин руководительдерге учурталдарга мактанайкпын деп заданиято улар эн ырырга тенеелер Ласкала театр сулустары Россияга гастролларын Жукускайтан сагалыктара. Мусустар төдүс күнүгөр Италия атыр быт театрын солистара, опера онна балет театргар кенседектера. Ол курдук баритон колостар Джованни Гуалярдо, тенор Массимилиано Пазипе, онна сопрано Марина Нашкебия, опера онна балет театрын симфонический оркестрын долголунан ыллыктара. Оскола юрнячилары онна студионнара армиялогон кытта билсектере. Алтон байыны чахы хабар ага дойду көмискачилерин күнігарана мэттерэхэнгэ дойдурднен тыхынчаттан тақса кейі кыттынылыға. Тириячилары питтернен бу акция Россия армиятын солтатын кыгын онна күйхін көрдерер икенне патриоттары кайдақ иден такайын тахарыларын білхиндерер солталақ. Мантан сеттерен оғо онна ытчат байыны часка олықты мұд берәді бұрабылатынан күністата сылдектара. Онтон бүлүү коротугар армиологун осколого отугар билегиннер терехин номно ытылында. Икки сүнөрдөгү осколага саллат бир күнүнө кологунан диен бырыя күлөлөттүлөр. Манна 9 онус онна 11 класс үйрөнүүчүлөр кыттынылылар. Сестер дагы шаасыды мүнөттөн сагалан 9 онус 11 класс сүбөсү олоттура армиологунан балтырасы кололдулар. Бүтөрөхөнү военкомат, полиция, Росгвардия, ÖÇED отделы Оскола алырын түмсілері онына педагогтыра бары колан тәрейділер. Бұл балтырас үлкен әгерәдер салдат үшепкаға ағыр вираған стробой қамы, физподготовка, рукопашный бой, полидучоба, автоматы үй қамы үкірдік директора астылар. Олатта бір тұлғырда аптық саналарын уран директорындалар әлбәғе белділер көрділер. Төріппеттер салдат сұрғын тұтан долғырдылар өрділер. Бұл амбастық үйтілер тәрәхін, бұл амбастан бұлырын намылығығығыр Терилди бит, онтон иккис бу бихеха болла. Быйыл бу бихена пробна, онтон үчөй болла ана эхилгиттен уже масштабы района итерге болана. Афганистан оннадатын ити тошкалыгы сылжыбыт Российская армия саппасқы сылжар салаттыра. Афганистан сырты бүппет 30 сылғырынан әр сынау рогын ұттылар. Документарына кине көрдөрділер онна бойбой сылғырыттан капсайдылар. Армия хвостылығын барымын, морской пехотаға Владивостокку госпиталын барыбын, убайым курдук. Военный дух бүгүн көтөрөлдөр, беренилдер. Келем билен армия бардык ба будущем хая камелеге төгөлдүр. Эндике бул андыр элбаттыр. О курдук сыллата мандык терени гитарга, сайын 2 сезонга баянна патриотическалар арьерга, бары бүтөрөнгө улар респект тертле билемдерин эттилер.
Клянусь достойно исполнять воинский долг, мужественно защищать свободу, независимость и конституционный строй России, народ и отечество. Өтчеті патриотистық тіңі ете бүйінгі олығы дебілі. Ағадайды бұтын көміскүйір әрсаналақ, күштәң оқтақ сатабыллақ, қорсын жоны етен тағады барыбы дәті кеспет болар. Зақа бұты сөйіні кенте көлісіп бүлі. Үйәбілі ұлығын дүлілікіне Хелегер Осколы өрнәтшілерін екерділігер ұлыстағы снежный барс военной спортивной онне ұйтылынна. Быйылғы күрәқтәге Советский Союз героя Владимир Лонгинов төрәбіті сүйіз сылығар уана Советский Союз әбілен иләқ күстері Афганистантан тақсывыттары 30 сылығар ананар. Үгәскі құбылыған ұтылар күрәқтәге 11 қаманды қытынна. Маңас осқолатын қамандата бұлырын ұлыс ұлахан осқоларын кәннегер қаларын 2-1 істәх месті атақсывыт. Оны оқа ұлахан тұхалағынан патриот клубқа жарықтаналары болары бітті. Клубқа жарбы бәйбә бүтін үйретер, бұлқа жарбы тұр, ханнаны тарғы үйретер. Бәйбә бүтін көмі үйе болып бұтығар, доғыттар бұдың қытты. Күрік бейге тәңгі әрдіңгі, әйләқті күлі дейінгі командыны дұғы өз кетер. Дүллікін әлігер десантник парашютный клубы 30 сылыстата Николай Владимир Николаевич иілен сағалан үлелетен кәлі. Клуб үлетін сыйыла, чуалан ол оғыны олыққа бәлем нәқ тұрырымыт сыйылын сетігер, аға дөйдіні көміскүрге бәлем әдәр кейіні ийті болар. Отады, бұл, білем анны бүшінені барысқа күріқті еді аны өкөстір. Ота біле, қайдақ базыла ұсқолыттан, қайдақ бәлемнен кәлбеттірейін деп күдік, көстір болады. Это кемдесе интернаттен бола білейін. Елеттен кене паттаянна білімне қатын үлгөрті баған сұлағын ұпытта қи, алды бұйдан тұғыны көстір. Оны бәлі тәлін бұл мағас ұртыз қуаты тағызықты бұлын бұл бұл барыс кекізмесін бұл. Онтон Михаил Ан десантник клубка жарықтанан Владивосток қорыққа морской пехота десантны штурмовой рота тығар сұлыс палавыта. Кені тұсулетін тағынан оғылыру байынной патриотическа етеге санатын уыран кығылан тұран бәетін бағат түнен үлелігер. Оны бәем көрію мемінді байынны бұл оғылыру қайдаққынан дисциплинаға етерге, қолыбыра байынны өттінен физическе қады білімні ақынырға, атын хергеді бардақтырна жоны күтті кәсіттерге, қайырға, жон арас болады қолыбыра, арас ситуациятан таққар көверінектірін әп, толыр госпулықтырын әп, дисциплина лақ қолыбыра, онытын именно кейіні басты өрінелдір болады. Күрекқа барытта 11 хаманданнан сүйіс оған өрінәтші қыттысыл жар. Кенілерттен бастабыттара жүкізгі қораққа ұтылылар республиканскай снежный барыс военной спортивной ойнуларға ұлыс атын көміскүр тескәтік сияға. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телебедениеті, Өхәбілі. Бұчасқа сақалы тылынан тақсар сонымы тетінник студияға Евгений Тойтанов үлелетім әтенге болым. Керсек қадері.